Tohrohr ke-22. Rahnwet Nopempe 4, pahr 2022, Nialem. Oh rahnwet wia rahn ke-16 en wia kupwur tohrohr wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, I men peki emenemen en ketida de patohda wia sapwellime kaping pahn kupwuren Eni Lap. Kalahngan, pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Sen Abraham. Amen. Senator Kiko Abis Junior. Amen. Senator Isaac Artui. Ei. Senator Ricky Carl. Amen. Senator Tucker D. Daniel. Senator Spencer A. Edgar. Aye. Senator Stevie K. Edwin. Senator Brian P. Esait. Amen. Senator Jack S. Harris. Senator Francisco L. Ioanis. Senator Helgena J. Johnson. Senator Stevenson A. Joseph. Ei. Senator Sandalina Leka. Amen. Senator Michael Mike Loyola. Iet ngehi, amen. Senator Kasinda C. Ludwig. Amen. Senator Makari Miguel. Senator Erolin S. Movic. Amen. Senator Sheldon G. Ned. Senator Nolbert A. Perez. Amen. Senator Mitro I. Simna. Senator Jason A. Walter. Amen. Maing Mister Speaker. Ei. Quorum, Mister Speaker. Kalahngan Chief Clerk, e sansal me kitail sapwellimaniki quorum. Kahrehda I men wia sapwellimatail sakaradahn kaping lap pahn kupwuren Eni Lap, keipwini pahn kupwuren Kahlap ako, wahu lap pahn kupwuren Iso ko, wauneki sapwellimar lapalap keidi koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, national, state oh local. Wauneki Kepina en Pohnpei, the Honorable Reed Oliver. Wauneki Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan. Wasa kiset wauneki Vice Speaker Michael, Floor Leader Abraham, Honorable Senator kan koaros. Wauneki lengileng samworo kan, oloiso, seriso, soumas akan, lapalap kan koaros nan chamber wet. Wauneki mehn Pohnpei koaros pohn kahlahl wet, pohn deke peipei kan oh nan wehi laud kan en sampah. Re ket oh patehng wiliepamwail kan nan wia kupwur tohrohr ke-22 wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, I pahn pohnese Floor Leader Abraham. Kalahngan en komwi Maing Mister Speaker, komw kupwure pwe I en kak iang warehng sakasakar, I en iang patehngete sapwellimomwi omwi tungoal sekeren lapwehpwe me patohdahr nan wehwe. Wasa kiset wauneki komwi Speaker, wauneki Vice Speaker, wauneki mehlel kompoakepahi riei Honorable Senator kan. I tungoal wahu ong sapwellimatail staff kan me pil patehng kitail menseng rahnwet. I patehng komwi ong kaping oh rahn mwahu ong mehn Pohnpei koaros, mehlel irail kan me patehng kitail nan mehn kapehse kan. Maing Mister Speaker, ni wahu I men patohwan sakarehng mwohd kesempwal wet oh peki kitail en kak kapwandahla wadawad oh alahldahn journal. Sansal kamwakido, kitail en kapwandahla wadawad oh alahldahn journal. Koaros me utung kamwakido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwakid pweidahr oh kitail kapwandahla sapwellimatail journal. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker, I tungoal wahu sapahl. I men pil ehu sekere mwomwohd kesempwal wet oh peki kitail en suspend order of business oh ketilahng pahn order of the day, me iei Standing Committee Report. Sansal mwahu, kamwakido, kitail en ketieng pahn order of the day, iei Standing Committee Report. Kitail ketiketier pohn Standing Committee Report, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Standing Committee Report number 452-22, me pid Legislature Bill number 375-22, sang sapwellimomwi Committee en Finance. Sansal mwahu me report wet sang Committee en Finance, kahrehda I pahn pohnese Chairman en Finance, Senator Joseph. Kalahngan en komwi Maing Speaker, mwohn ei pahn patoh, I men patohwan pekihda ei tungoal sakaradahn kaping keipweni wahu oh rahn mwahu en kak patehng me komw weliankihdier mwomwohd wet oh kalelehiong wasa kan me konehng en doke. Pwurodo nan mwomwohd, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuromwi wauneki Vice Speaker, Floor Leader oh Honorable Member kan koarusie en pwihn en kauwada keisek kosonned en wehi pokon en Pohnpei. Maing Speaker, I men pahda sapwellimomwi committee oh wiahda kamwekid ieu kitail en kak pwekada, kadaropwe oh sapwellimanikihda Standing Committee Report nempe 452 lepin nial 22. Peki keriemen. Keriemen. Sansal mwahu, kamwekido sang Chairman en Finance, kitail en ketieng nan mahsenepen Standing Committee Report 452 lepin nial 22 oh sapwellimanikihda. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ketiket nan mahsenepen report. Komwi Senator Joseph. Speaker, mwohn ei pahn sair report, I men patohwan wia ei tungoal kaping mehlel pahn kupwuren Kepina oh sapwellime ohpis en budget. Nin duwen ohpis en budget eh doutiki sapwellimatail Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2023, re diarada me wasa kei nan CPA nempe kan sohte pwung. Sohte idawehn dahme sapwellimatail report soangen kaweidki mwomwohd wet en sapwellimanikihda ansou me kitail kamanahda kosonnedo. Eri wasa kei me anahne en kopwukopwungla. Keieu iei pali 3 lepin nial 4A oh pali 3 lepin nial 7A. Dahme alehda soudokpene nempe ka, kitail ketin doadoahngki percent 13.5 ong fringe benefit. A dahme budget patohwan de ketin doadoahngki iei percent 13.7. Eri met e kopwungpwunglahr oh kitail daur dahme budget doadoahngki percent 13.7. Keriaun kopwungpwungla iei patohwan pali 3 lepin nial 5C. Kitail en kak ketikihong uwen mwohnio me kalaudla nan sawas akan me kin kohdo, patohdo sang wehin Amerika me pid palien kamarain. E sansal nan wie kupwur me nekiero kitail kamanahda sapwellimatail resolution en kak laudkihla uwen mwohni wet. Silingo kitail kamanahda resolution oh patopatohng nan sapwellimatail siling. A pwehki e patohng nan sapwellimatail siling, a konehng mehlel kitail en pil kak reflect nan sapwellimatail Comprehensive Budget Act. Eri dahme wiawi, wehwe patohdi oh pahn doadoahk nan palien early childhood education, sang ni kaweid en kepina oh kempahn kamarain. Kesiluhn wekidekla me anahnepe wiawi iei pali 3 lepin nial 5E, pali 3 lepin nial 5G, oh pali 3 lepin nial 6A. Iei wasa wet nan sapwellimatail CPA, la tohndoadoahk ka laudkihla tohndoadoahk emen, iei sang 52 kohdalahng 53, ahpw dahme wiawi e sohte reflected nan COLA. Eri COLA me pahn anahne en adjusted pwehn kak reflect uwen tohndoadoahk me mie, iei 53. Oh keimwseklahn wekidekla me anahnepen wiawi pahn pali 6 lepin nial 2. Iei pweinen senior auditor pahn ohpis en audit. E kalaudla, ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail oh kataman, kitail ketin kamanahda kalaudla wet nan FY 22, nan tohnpwungen Mahs. A ni ansou me kitail kakonepene CPA en FY 23, e sohte reflected. Eri ahi me kahrehda wet en kak pwungla oh en kak reflect increase me kitail ketin wia nan Mahso. A iei met, Maing Speaker. Kalahngan. Kalahngan Senator Joseph, kawehwe mwahu me mieier. Miehte mahsenepen report? Pekpekdahro keriemen, kitail en ritingidi mahsenepen report. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr. Koaros me utung kitail en sapwellimanikihda report 452 lepin nial 22, mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail sapwellimanikihda report sang Committee en Finance, report nempe 452 lepin nial 22 rahnwet. Chief. Solahr, Mister Speaker. Solahr, I pahn pohnese Floor Leader Abraham. Kalahngan Speaker, kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu. Speaker, men sakaradahn mwomwohd kesempwal wet oh peki kitail en suspend order of business oh ketilahng pahn nempe 14 me iei bill calendar. Mie keriemen pen kamwekido? Pekpekdahro keriemen, kitail en ketieng pahn nempe 14, iei bill calendar, oh kitail ketiketier nempe 14, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill Number 375-22, Legislature Draft 1, a Bill for an Act amending State Law Number 10L-99-22, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2023 and for other purposes. Ong ni wadawad keieu. Sansal me bill wet, bill en mwohni, kahrehda pahn pohnese Chairman en Finance, Senator Joseph. Kalahngan en komwi Maing Speaker. I men patohwan pil wiahda ehu kamwekid kitail en kak pwekada kadaropwe kamanahda ni wadawad keieu, kamwadahn kosonned nempe 375, lepel ni 22. Keriemen. Pekpekdahro keriemen, kitail en ketieng nan mahsen en kamwadahn kosonned 375, lepel ni 22, LD 1, oh kamanahda ni wadawad keieu. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kamwekid pweidahr oh kitail ketiket nan mahsen en. Motion to close debate. Speaker, komwi Senator Joseph. Kis oaralap. Iei kamwadahn kosonned wet me mahsen ko wiawia nan report nempe 452, lepel ni 22. Mie wasa kei nan sapwellimatail Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2023 me anahne en kopwungpwungla pwehn kak reflect dahme kitail ketin recommend nan sapwellimen committee en koaros report. E sansal nan report, I kamehlele me pahn mwein sohte iren keinemwe de peidek tohto, pwe report e inenen kasalehda wasa kan me konehng en wekidekla. Kalahngan Maing Speaker. Kalahngan Senator Joseph. Motion to close debate. Ma solahr mahsen en kamwadahn kosonned, I pahn pohnese kamwekid kitail en ritingidi mahsen en. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kamwekid pweidahr oh kitail ritingidier mahsen en kamwadahn kosonned. Koaros me utung kitail en sapwellimankihda kamwadahn kosonned 375, lepel ni 22, LD 1, mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kamwekid pweidahr oh kitail sapwellimankidahr kamwadahn kosonned wet ni wadawad keieu. Chief. Solahr, Mister Speaker. Ma solahr, I pahn pohnese Floor Leader. Speaker, ni wahu I men patohwan wiahda kamwekid oh peki mwomwohd wet en ketsang pahn nempe 14 me iei bill calendar oh ketilahng pahn miscellaneous. Pekpekdahro kitail en ketieng pahn nempe 15, iei miscellaneous, de 16, ire tohrohr. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, motion pweida. Mwohn atail pahn ketila mwohtail, a record en reflect me Senator Johnson iang patehng sapwellimatail wia kupwuren rahnwet. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker. Speaker, e sansal me kitail kakaimwisak rahnwet sapwellimatail tiepene tohrohr. Eri e mwomwen me doadoahk kan saikinte nekila. Eri I men pekihda kitail en kak kommoal oh kitail en kak kupwurpene ong postpone sapwellimatail wia kupwur wet. Pekipek ieu kitail en kommoal oh mahsanihpene de kaweidpene ong reirein session en special session wet. Kitail kommoal ma minit ehu. Kitail sapahl oh I pahn pohnese Floor Leader. Kalahngan Speaker, I patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu. Speaker, sang ni kaweidpen me kitail sapwellimaniki nan ansoun kommoal, I men patohwan wiahda kamwekid sapwellimatail tiepene tohrohr wet en kak kareireila oh me pahn ididi ni aht wihk pahn wad. Ma I pahn patohwan sapwungala pahn reireikihla rahn 25. Mie keriemen pen kamwekido? Pekipekdahro keriemen, sapwellimatail wia kupwur tohrohr wet, tohrohr ke-22, en kareireila lel Niehd next week. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh, motion pweidahr, oh ih me pahn wiawi. Sapwellimatail wia kupwur tohrohr wet pahn ididi Niehd, next week Niehd. Kitail mihmihte pahn ire tohrohr. Motion en rongamwahu alehdi. Komwi Floor Leader. Speaker. Kalahngan Speaker. Senator Perez. Kalahngan Speaker. Ahi tungoal ire tohrohr ehu. Komw. Mwowe I men patehng komwi oh lel kan me sakaradahr. Ahi tungoal ire tohrohr e pid ire ieu me I patohwan tuhwong nan wihk wet. I patohwan welian peneinei ieu me arail pahpa patohwan kepilseiladala, e wia police officer men, oh e solahr doadoahk ni e wia sergeant men. Pakairehng police kan ren kak wia honor guard, irail patohwan pakairkilahng peneinei me irail sohte kin wia honor guard ong aramas me resign sang nan police. I patohwan tuhwong personnel oh dahme irail patohwan me re sohte kaweidki police kan me ohlo resign. Ire wet, pwehki police officer me patohwanehng ie information pwukat, patohwan nan uniform, patohwan information me sohte mehlel, oh alehda pekipek oh sohte pweida. Met me kahrehda I men patohwan wiahda kamwekid. Committee en chain ko en kak look into that issue oh report kihdo ni ansou me kak. Ire wet, de pahn oh popousla oh pil kamedekehla peneinei kan me kasik sang wiepen kasarawi wet en wiawi. Ih met. Pekipekdahr oh keriemen, sansal mwahu kamwekido en asainlahng committee en chain ko, koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh, motion pweida. Mie mahsen pen ire wo? Ma sohte, sansal me pekipek wo doke committee en chain ko. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker, solahr ahi tungoal ire tohrohr. Solahr, I pahn pohnese Vice Speaker. Speaker, I pahn tohrohr ong floor. Floor Leader, Vice, yield floor ong komwi. Kalahngan Speaker, pwehki e mwomwen nsenamwahu rahnwet, I pahn patohwan wiahda kamwekid kitail en kak kommoaldi sang nan wia kupwur oh sapahlpene kuloak 10 Niehd wihk pahn wad. Mwohn ei pahn pohnese kamwekido, I men pohnese ma chairman kan ma sohte pakair. Komwi Senator Movic. Kalahngan, Chair, ahi tungoal sakaradahn keipweni oh wahu en patohng dahme komw tiongkier. Ong komwi Speaker, Vice, Floor oh Honorable Senator kan koarusie. I men pakairkihte me karongorong me koasoandiong Public Works rahnwet pahn pweida kuloak 12 nan Conference Center en Fusion. Oh koaros me men iang patohng en menlau pwarodo pwe karongorong wet pahn pidada 1 million ieu me kitail patohwanda ong PTA ong wieal. Kalahngan. Kalahngan, I men kelipwalipwa pakair sang Madam Chair en Public Works. Committee meeting kuloak 12, conference room en Fusion. Oh pekipek wiawiong koaros me kak iang en patehng. Miehte pakair sang chairman kan. Komwi Senator Edwin. Kalahngan Speaker, Niehd mwurin souwas kuloak 1:30, committee en chain ko pahn public hearing pwe sen kak kanekehla LB 211, lepin ial 21 me pid Rep Sako. Sansal mwahu pakairo, men kalipwalipwe ong PWTC meeting kuloak 1:30 Niehd. Chain ko, 1:30 Niehd, mwurin souwas en Niehd. Chain ko. Miehte pakair sang committee chairman kan? Ma solahr, I pahn pohnese kamwekid me sansalehr, kitail en rahn mwelehdi oh sapahlpene Niehd kuloak 10. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail kommoaldier rahnwet. Kalahngan en Senator ko.